Laengz zingh haic mbuo nyei lungh zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, meih nyei en, meih nyei hnamv za'gengh longx haic bun taux mbuo. Laengz zingh haic ninh yaac goux jienv mbuo taux naaiv 2022, benx nqa'haav laai wuov muonz aqv. Njang hnoi mbuo yaac duqv bieqc siang-hnyangx 2023. Yie tov Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun taux meih mbuo, yaac zuqc goux jienv meih mbuo caux meih mbuo nyei hmuangv doic. Yaac tov Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh ganh zoux longx bun taux meih mbuo, yaac ceix en bun taux meih mbuo. Yaac tov ninh korv-lienh meih mbuo, yaac huin ninh nyei hmien mangc taux meih mbuo, yaac bun ninh nyei baengh orn liouc taux meih mbuo nyei biauv zong yietc zungv hmuangv doic oc. Yaac tov Ziouv Tin-Hungh nyei njang ziux bieqc meih mbuo nyei hnyouv, bun meih mbuo haih hnamv Tin-Hungh, bun meih mbuo haih daaih nitv fatv Tin-Hungh, yaac bun meih mbuo longc nzengc mbuo nyei hnyouv qaqv cong-mengh za'eix hnamv Tin-Hungh, fu-sux Ziouv Tin-Hungh. Laengz zingh Happy New Year, a'hneiv zipv bieqc siang-hnyangx 2023. Laengz zingh haic mbuo nyei.